Dan ini dia akhir hasil jadinya seperti ini. Dan hasilnya cukup rapi ya, kalau menurut saya ini nggak kalah rapi dengan mesin lubang kancing yang pabrikan gitu. Warahmatullahi wabarakatuh. Selamat datang di channel tutorial sederhana. Karena kali ini saya akan memberikan tutorial, yaitu cara membuat lubang kancing menggunakan mesin jahit yang begini ya, mesin jahit besar. Ini mesin jahitnya Brother ya. Nah, prosesnya sangat mudah, hanya butuh bantuan alat seperti ini. Dan ini banyak dijual di online shop, nanti link pembeliannya akan saya sertakan di deskripsi. Nah, tapi untuk saat ini saya hanya akan memberikan tutorial cara membuat lubangnya ya. Untuk tutorial cara pemasangannya mungkin akan saya buatkan di video lainnya. Beginilah cara prosesnya. Seperti biasa, ini angkat sepatunya, masukkan kain yang mau dilubang, tandai. Kalau untuk di baju, karena ini di kain ya nggak usah tandai, langsung aja jalankan pelan-pelan. Lihat, ini dia hasilnya. Seperti ini, dan ini kerapatan dan longgarnya dan lebar lubangnya pun ini bisa diatur ya, di ini dan ada lagi satu sebelah sini yang dikasih karet ini. Cukup mudah seperti ini. Oke, dan sekarang kita coba aplikasikan di seragam ya, ini di baju langsung. Dan posisikan ini di tengah-tengah ya, harus biar nanti hasilnya bagus. Nah, dan ini dia hasilnya. Ini aslinya kurang tengah sedikit loh ya, tapi nggak apa-apa lah. Misalkan saat menjalankan mesin buat lubang kancing ini pelan-pelan saja ya, jangan kencang-kencang. Takutnya nanti jarumnya mentok ke pinggiran. Dan sekarang kita coba buat lubang kancing di skoder ya. Nah, dan ini dia hasilnya. Nah, ini tampak dari atas dan ini dari bawahnya ya. Nah, cukup sekian untuk video kali ini.
Semoga bisa bermanfaat bagi teman-teman yang sedang mencari informasi tentang cara buat lubang kancing menggunakan mesin jahit besar seperti ini. Dan untuk tutorial cara pemasangannya bisa nanti saya bikinlah videonya untuk beberapa hari ke depan. Tapi untuk saat ini saya belum sempat karena nggak ada yang record ya, susah kalau nggak ada yang record. Terima kasih telah menonton, jangan lupa subscribe karena subscribe itu gratis. Like jika teman-teman suka video ini. Dan jika ada saran, kritik atau pertanyaan, tulis di kolom komentar. Terima kasih, bye-bye.